Ас еиԥш арыцқьаратә усурақәа ақалақь аҿы лассы-лассы имҩаԥыргалоит, изыхәҭоу аусбарҭақәа ақалақь арыцқьаразы иааиԥмырҟьаӡакәа аусурақәа ишырҿугьы изхьымӡо маҷӡам. Хара имгакәа Очамчыра иаҭаауа иалагоит аԥсшьаҩцәагьы. Иара убас мышқәак роуп иаанхаз Аџьынџьтәылатә еибашьра ду аҿы игаз аиааира амш азгәаҭара аҿынӡа. Убри азоуп мҽхакы ҭбаала ақалақь арыцқьаразы аусурақәа зеиҿкаазгьы. Иахьа Очамчыра араион ара ақалақь мацара акәымкәа, ацқьареи амшны ирылаҳәоуп, нас аусбарҭақәа иҳамоу ақыҭа ахадарақәагьы, ашколқәа зегьы, нас ари аус иалахәуп. Ара, нас, иара ақалақь аҟны аусурақәа шцо жәбоит, дасу иҵанакуа аусбарҭақәа, нас амилициа роума, апрокуратура роума, ашколқәа роума, нас рыкәша-мыкәша, нас идырцқьоит, ишыжәдыруа еиԥш, нас аԥхынра ааигәахоит, акурорт сезон, нас асасцәа иаауа, нас иара усгьы ақалақь ахаҿра, ақыҭақәа рхаҿра, ацқьара, нас абри аус ахьанапы аркуп. Аусбарҭақәа зегьы дара иахьрыҵаркуа аҭыԥқәа еилдыргон, идырхуан аҳаскьын, ирыԥссон амҩадуқәа, агәамсам ақәгара иаҿын атехника ҷыда. Иазгәаҭатәуп арыцқьаратә усурақәа шымҩаԥысуа ареспубликатә мҩаду аҿгьы. Араҟа Аԥсны автомҩа аусзуҩцәа амҩа аҿықәаҿы акыр шықәса раахыс изызҳауа аҵлақәеи ажыцқәеи ықәыргоит. Араион аҟны абри Аԥсны Автодор ҳәа иҟоу амчала амҩаду Очамчыра араион иахьаҵанакуа, нас ушьҭа ҵыԥхгьы иаҿын уи аҩыза аус, уажәы иацҵоуп, арыцқьара иаҿуп, абыржәы Тамшь, Лашькьындар, Араду иахьаҵанакуа амҩаду арыцқьарақәа мҩаԥысуеит, нас аиаша азыҳәан даараӡа иӷәӷәаны аусурақәа мҩаԥысуеит, нас шәахьеисуа ижәбозар акәхап, нас ишахәҭоу, ишақәнаго, иара аԥҟарақәа ишрықәшәо, убыс еиԥш иҟазарц азыҳәаны. Ишырҳәо еиԥш, иахьыцқьоу иахьыдрыцқьо акәӡам, иахьыцқьоу агәамсам ахькармыжьуа ауп. Ақалақь ацқьара иацклаԥшуа аусбарҭақәа ауааԥсыра рганахьалагьы ацхыраара рҭахуп. Дасу идыруазар ахәҭоуп агәамсам иахьахәҭам акажьра шыҟамло. Алиас Корсаиа, Анатоли Маланиа, Аԥсуа телехәаԥшра.